Era solo la criada. Hasta que una noche el vaquero rico volvió a casa y la encontró cantándole a su hija. Colinas del centro de Texas, finales del otoño de 1878. El viento bajaba desde el norte filoso como cuchilla, arrastrando polvo por los cerros. Colt Remington no había cabalgado por ese sendero en 2 años. Conocía cada poste de cerca, cada curva del camino. Y sin embargo esa noche le parecía un recuerdo vivido por otro hombre. El rancho descansaba abajo silencioso bajo un cielo morado. El granero se vencía, el techo cedía. La casa brillaba débil, viva, pero incierta, como si ya no lo quisiera allí. Sus manos se cerraron con fuerza sobre las riendas. El alazán que montaba avanzaba con cautela por el lodo. Nunca le puso nombre a ese caballo. Ponerle nombre era como quedarse con él. Colt no se había quedado con nada desde que Annabel Lee murió. Un momento ella reía burlándose de él por preocuparse tanto. Al siguiente su yegua se asustó. La arrojó con fuerza, su cráneo golpeó la piedra caliza y la sangre brotó antes de que él pudiera alcanzarla. Se fue, y lo dejó con una recién nacida Josie Bell. Durante 3 noches tras el funeral, Colt se sentó en la mecedora que Annabel había elegido acunando a la pequeña. La alimentaba, le cantaba con voz rota, pero cada vez que la miraba veía a Annabel. Su boca, sus ojos, el pequeño hoyuelo en la barbilla. Y con cada mirada el pecho se le rompía de culpa. Podía domar broncos salvajes, ahuyentar bandidos, administrar 1000 acres con pura tenacidad. Pero no podía ser padre. No cuando cada respiración cerca de ella era un recordatorio de lo que no pudo salvar. Así que colocó a Josie Bell en brazos de Hester Whitlow, la ama de llaves que lo había criado. Y cabalgó hacia el oeste. No hubo despedida ni explicación, solo silencio. Durante 2 años, vagó sin rumbo escoltando carretas, durmiendo bajo los árboles, cambiando caballos, ganando monedas por trabajos solitarios. Enviaba dinero, escribía cartas torpes en papel manchado de whisky y polvo. Pero nunca preguntó por Josie. No tenía el valor de saber si ya lo había olvidado. Hasta que llegó la carta. La letra de Hester seguía firme, pero la tinta parecía escrita a toda prisa. Josie ya no habla. Se queda mirando por la ventana. Le canto, pero no sirve. Colt necesita a su padre. 12 palabras. 12 palabras que rompieron la presa dentro de él. Necesita a su padre. No se había pensado a sí mismo con ese nombre desde el funeral. Las palabras cortaron más profundo que cualquier bala. Así que giró su caballo hacia el este. Y ahora estaba ahí de pie, en el porche de su propia casa con un peso que lo aplastaba más que nunca. ¿Y si Josie no lo recordaba? ¿Y si sí? Y lo odiaba por haberla dejado, su mano temblaba sobre la puerta. Una vez le prometió a Annabel que siempre estaría ahí para su hija. Falló. Pero esa noche no era sobre culpa, era sobre intentarlo. La puerta crujió al abrirse. Esperaba silencio. Pero lo que oyó fue una voz, suave, sin entrenamiento, pero cálida, subiendo entre las vigas, una canción de cuna. Se congeló. No cualquier canción. Su canción. La canción de Annabel, la que compuso para Josie, la que le cantaba en tormentas y fiebres en esas noches largas, cuando el llanto no cesaba hasta el amanecer. Esa melodía solo pertenecía a ellas dos, Annabel y Josie. Y sin embargo alguien más la estaba cantando ahora. El aliento se le atoró. El pecho le dolía como cuerda que se tensa demasiado. Subió las escaleras lentamente, cada peldaño a punto de ceder bajo el peso que cargaba dentro. La luz de una vela titilaba tras la puerta entreabierta del cuarto infantil. La melodía flotaba en el aire, frágil pero firme. Empujó la puerta con suavidad. Primero sintió calor, luego el olor a jabón de lavanda y humo de leña. Y entonces la vio. Una joven sentada en la mecedora, acunando a Josie Bell. La niña dormía con la mejilla apoyada en el hombro de la mujer. Una manita se aferraba a la tela como si sujetara algo sagrado. La mujer se balanceaba lentamente. Sus labios aún se movían con las últimas líneas de la canción. Colt se detuvo en el umbral sin aliento. Cantaba como si lo sintiera, como si esa canción estuviera esculpida en sus propios huesos.
No se movió. No habló. Solo se quedó ahí. Un fantasma en su propia casa mirando a una desconocida sostener a su hija y devolverle la paz con una canción. La canción de cuna se desvaneció en el silencio. Y Colt seguía quieto. No porque no quisiera hablar, sino porque algo dentro de él, algo que creía muerto desde hacía mucho, había empezado a temblar. Colt se quedó en la entrada más de lo que pretendía. El cuarto estaba demasiado quieto, demasiado cálido con ese perfume leve a lavanda y pino. Afuera el viento rozaba las contraventanas como dedos buscando algo perdido. La joven sostenía a Josie con una naturalidad impresionante. No era práctica, era amor y tiempo. Cuando se extinguió la última nota de la canción, sus labios se cerraron con ternura como si guardaran un secreto. Josie se movió. La mujer la ajustó entre sus brazos con cuidado. Entonces alzó la vista. Sus miradas se cruzaron. Colt finalmente habló. ¿Dónde aprendiste esa canción? La mirada de ella no titubeó. Bajó los ojos y respondió con suavidad. No lo sé. Solo la sentí. Tal vez de ella. Ya estaba aquí. No lo sé, dijo ella, apenas un susurro. Solo lo sentí. Quizá fue de ella. Ya estaba ahí. Colt Remington cruzó el umbral, sus botas resonando pesadas sobre la madera. A veces la tararea, añadió la mujer acariciando con ternura la espalda de Josie Bell. Yo solo seguí su voz. Colt la observó en silencio hasta que preguntó, ¿Cómo te llamas, Ella? Ella Granger. ¿Trabajas aquí? Ella asintió. La señora Whitlow me acogió la primavera pasada. Ayudo en la casa y con la niña. La niña, repitió él con un tono casi amargo. ¡Tiene nombre! Lo sé, respondió ella sin apartar la mirada. Colt bajó los ojos hacia Josie Bell, dormida en su hombro, una manita enredada entre los cabellos de ella. No sabía qué le golpeaba más fuerte, si el hecho de que alguien más hubiera ocupado su lugar, o que al fin su hija parecía estar en paz. No puede dormir si no le canto, murmuró ella con dulzura. La señora Whitlow lo intentó, también la cocinera. Pero Josie solo se calma conmigo. Colt se sentó en el viejo baúl junto a la ventana donde Annabel solía cepillarse el cabello. No tienes miedo de mí, dijo él con voz ronca. No veo por qué tendría que tenerlo. Eso no es común, murmuró. Ella no sonrió, pero tampoco retrocedió. Parecía joven, no más de 20, y sin embargo había algo en su mirada. Una fortaleza callada, como si la tristeza la hubiese rozado, pero jamás doblegado. No eres de por aquí, dijo él. No, señor. Vine del sur. Después de que mi esposo falleció. Colt alzó la cabeza. ¿Eres viuda? Sí. No preguntó cómo. El dolor en su voz bastaba. ¿De dónde, Arkansas? Pero dejó de sentirse como hogar mucho antes de que me fuera. Colt asintió despacio. Ella ajustó a Josie Bell con cuidado, como si intentara evitar que el llanto se asomara. He intentado hacerlo bien, susurró ella. Ella necesitaba a alguien que la abrazara cuando las noches se volvían largas. Yo sé lo que es eso. Colt se inclinó con los codos sobre las rodillas, contemplando cómo el pecho de su hija subía y bajaba acunado en los brazos de ella. Solía dormir así con su madre, dijo en voz baja, como un gatito acurrucada, siempre buscando calor. Y aún lo necesita, dijo ella, apenas un aliento. El nudo en su garganta se apretó. La observó de nuevo, la trenza sencilla, el vestido remendado, las manos firmes. No era solo una empleada. Se había metido en el corazón de Josie, mientras él se marchaba. Y por primera vez Colt se sintió avergonzado, no de ella, sino de sí mismo por haber dejado tanto espacio, como para que otra mujer tuviera que llenarlo. No debería estar aquí, dijo de pronto, poniéndose de pie. Antes de que pudiera irse, la voz de ella lo detuvo. No era fuerte, pero sí firme. Ella lo necesita, señor Remington. No importa cuánto le cante, jamás será lo mismo. Colt se giró la mandíbula tensa. ¿Y tú? No espero nada, respondió ella con serenidad.
Solo estoy agradecida de tener un lugar cálido donde estar. No era súplica, ni reproche. Era una verdad dicha por quien ya no le pide más a la vida que sobrevivir. Colt abrió la boca para contestar, pero Josie Bell se movió. Ella se levantó, la trasladó con cuidado y la recostó en la cama. Le acomodó la cobija hasta la barbilla y alisó su cabello. Josie suspiró en sueños. Ella se alejó unos pasos, pero antes de salir, miró a Colt una vez más. No supo leer qué había en esa mirada, pero se le quedó clavada incluso después de que ella desapareció por el pasillo. Estaba solo otra vez. Pero el cuarto ya no se sentía vacío. La cocina estaba inusualmente callada esa mañana. El aire traía consigo la mordida fría del invierno que se acercaba. Una fina capa de escarcha cubría los cristales de las ventanas. Dentro, el calor de la estufa apenas lograba disipar la tensión. Hester Whitlow se encontraba al frente de la mesa larga con las manos cruzadas sobre el delantal, los labios apretados. Los pocos miembros del personal que quedaban, la cocinera Ignes Rye, el mozo Micah Boone y la nueva ayudanta Lottie Sky, se mantenían cerca evitando cruzar miradas. Ella lavaba platos en el fregadero cuando escuchó la voz. Cortante, directa. Ella Granger dijo: Hester, ven aquí por favor. Ella dejó el plato con cuidado. Las manos firmes, los hombros rectos. Se acercó. Sí, señora. Hester abrió la palma como quien presenta una prueba irrefutable. En su mano una cadena de oro relucía al brillo del fuego. Antigua. Pulida. El reloj de bolsillo del padre de Colt. Lo encontré bajo los lienzos en tu cajón, dijo Hester Whitlow. Ella parpadeó. Yo no estoy preguntando, interrumpió la mujer con tono gélido. Estoy afirmando. La habitación se congeló. Hasta el fuego en la chimenea pareció detenerse. Los labios de ella se abrieron, pero no logró decir nada. He guardado ese reloj por años. Continuó Hester con la voz alzándose. Estaba destinado a la hija del señor Colt algún día. Es una reliquia familiar. Y ahora aparece escondido en tu cuarto. Yo no lo toqué, dijo ella muy despacio. Pero ahí está. El resto del personal se mantuvo en silencio con la mirada clavada en el suelo. Nadie se movió. Nadie alzó la voz para defenderla. Ella, Granger, respiró hondo. Yo no robo, dijo con voz serena. El gesto de Hester Whitlow se endureció. Usted llegó aquí sin nada, señorita Granger. Yo le ofrecí techo, pan, y la confianza de una niña que lloraba a su madre. Lo que no le ofrecí fue esto. Antes de que ella pudiera contestar, la puerta trasera se abrió. Colt Remington entró con los guantes en la mano y las botas aún húmedas por el rocío de la mañana. Observó la escena notando el aire denso, los ojos esquivos, el peso del silencio. ¿Qué sucede aquí?, preguntó. Hester se giró hacia él como quien entrega pruebas en un juicio. Señor Remington, encontramos el reloj de su padre en el cuarto de la señorita Granger. Ella dice que es inocente. Colt miró a Ella. Ella estaba erguida con las manos cruzadas al frente y el mentón elevado. Sin lágrimas. Sin miedo. Solo una firmeza tranquila, orgullosa. Colt observó el reloj, luego a Hester. Y de nuevo a ella. El silencio se estiraba como cuerda tensa. Finalmente habló. Si ella necesitara un reloj, dijo despacio, yo le regalaría 10. El asombro fue absoluto. Colt se acercó, tomó el reloj de la mano de Hester, lo examinó un segundo y lo colocó sobre la repisa de la chimenea. Pero no creo que lo haya hecho, añadió. Porque Ella Granger no parece ser una mujer que tome lo que no le pertenece. Los labios de Hester se entreabrieron. Señor Colt, yo solo... Basta, interrumpió él. No con rudeza, pero sí con firmeza. Irrefutable. Los demás se dispersaron como sombras. Ella no se movió. Colt volvió a mirarla y por primera vez la vio. De verdad. Y ella estaba conmovida. No por la acusación, sino porque alguien, finalmente, la había defendido.
Justo entonces Josie Bell apareció tambaleándose, frotándose los ojos con el cabello alborotado por el sueño. Al ver a ella, corrió directo hacia ella y la abrazó con fuerza en las piernas. Ella se arrodilló instintivamente, posando la mano sobre la espalda de la niña. Josie levantó la carita, luego extendió su pequeña mano hacia Colt. Él la tomó con suavidad. Por un instante los tres quedaron allí, la acusada, la acusadora y la niña en medio. Y todo se sintió extrañamente equilibrado. Colt carraspeó. «Hablaremos más tarde», dijo a Hester. Y luego más bajo, dirigiéndose a ella, «Ven conmigo». Ella lo siguió sin decir palabra. Josie aún le sujetaba la mano, pero algo había cambiado en ese silencio. Los ojos de ella, siempre tan suaves, ahora tenían un brillo distinto. No era rabia, ni siquiera alivio. Era asombro, como si por primera vez en mucho tiempo alguien la hubiera creído. La tormenta llegó sin aviso. Al mediodía, el cielo se volvió de un gris acerado, y el viento aullaba como un lamento sobre los campos. La lluvia caía en ráfagas inclinadas furiosas. Los truenos retumbaban como cañones lejanos, haciendo vibrar la tierra bajo la casa. Colt había vivido muchas tormentas, pero esta se sentía distinta. Estaba en el porche con el sombrero calado, el abrigo empapado, la mirada fija en el horizonte. El arroyo ya había desbordado. El agua se filtraba por el corral. El viento arrancaba tejas del techo del granero. Adentro el personal corría cerrando postigos, salvando forraje, moviendo animales. Y entonces se oyó el grito. Un chillido agudo, desesperado. «¡P.L.A.!», alguien gritó desde la cocina. El corazón de Colt se detuvo. Bajó del porche como un rayo, las botas hundiéndose en el barro, el agua hasta las espinillas, mientras cruzaba corriendo el patio. «¿Dónde está?», rugió. Estaba atrás con ella. Luego salió corriendo. Gritó una de las criadas señalando hacia el potrero. «¡No la encontramos!». Colt no esperó. Corrió hacia los campos del fondo, los ojos escudriñando a través de la cortina de lluvia. El viento rugía como si quisiera arrancar el mundo, y entonces la vio. Ella ya estaba en medio del torrente. El agua le llegaba a la cintura mientras avanzaba con esfuerzo hacia el viejo almacén. Ese que Colt había prometido derribar el año anterior. La puerta apenas se sostenía, golpeada por el viento, sumergida a medias en el agua que corría sin control. Ella gritó Colt, pero ella no volteó. No dudó. Josie Bell. La sangre de Colt se heló. Se lanzó hacia adelante, el corazón desbocado, las botas resbalando sobre la tierra empapada, mientras se metía en la corriente. El agua tiraba de él como manos frías y crueles. Apretó los dientes avanzando con fuerza. El granero gemía al borde del colapso. Logró cruzar justo cuando ella salió de allí. Estaba empapada, con el cabello pegado al rostro y en sus brazos. Algo apretado con todo su ser. Josie Bell. La niña se aferraba al pecho de Ella Granger, tosiendo, el rostro pálido pero viva. Ella la sujetaba con una fuerza que parecía prometer jamás soltarla. Colt Remington llegó hasta ellas, las rodeó con los brazos y las arrastró fuera de la corriente de regreso hacia la casa. Con un brazo envolvió la cintura de ella, con el otro protegía a la pequeña. Tropezaron juntos entre el agua creciente, jadeando hasta alcanzar el porche. Dentro la chimenea crepitaba cálida contra el rugido de la tormenta. Colt cargó a Josie Bell y la depositó junto al fuego donde esperaban mantas secas. Ella temblaba de pies a cabeza, empapada el barro trepándole por la falda, los brazos aún temblando por haber sostenido tanto tiempo a la niña. Intentó retroceder. Colt le tomó la muñeca. Ella se sobresaltó, pero él solo dijo con suavidad: «Siéntate». Sin decir palabra, tomó un trapo seco de la canasta junto al hogar y se arrodilló a su lado. Comenzó a secarle los brazos con cuidado, sus dedos ásperos pero lentos. Después tomó sus manos enrojecidas y arañadas por la madera astillada y las envolvió con tiras de tela. No la miraba. Tampoco hablaban. La lluvia golpeaba los cristales, y sin embargo, por primera vez, en mucho tiempo, la casa parecía viva otra vez. La respiración de ella se fue calmando. Sus manos dejaron de temblar. Colt seguía trabajando la mandíbula apretada, los ojos fijos en cada movimiento.
No por obligación, sino porque ella se había lanzado al agua por su hija. Sin gritar, sin vacilar, sin pedir ayuda. Se lanzó. Se arriesgó. La salvó. Y ahora estaba allí empapada, tiritando en silencio como si nada. Como si fuera lo esperado. Ató la última venda con firmeza. Solo entonces levantó la mirada. Sus ojos se encontraron. No hubo palabras. No hacían falta. Afuera la tormenta aún bramaba. Pero dentro, junto al fuego, algo frágil había comenzado a arder. Algo que ninguno de los dos se atrevía a nombrar. Todavía no. La lluvia cesó al amanecer. El mundo más allá del rancho volvió al silencio salvo por el goteo suave de las canaletas y algún crujido de la madera al secarse al sol. Dentro de la casa olía a lana húmeda y humo. El agua no había alcanzado las habitaciones principales, pero los graneros necesitaban reparación urgente. Había una docena de cosas por arreglar. Pero Colt no pensaba en eso. Pensaba en ella. Estaba en el cuartito junto a la cocina, atando hierbas en pequeños manojos para secarlas. Tenía las mangas remangadas, revelando las marcas rojas que aún no se borraban del todo de sus muñecas. Se movía despacio, pero sus manos estaban firmes de nuevo. Colt entró apoyándose en el marco de la puerta. Ella alzó la vista. Ninguno habló de inmediato. Finalmente Colt dijo: «Deberías estar en la cama». «Necesitaba hacer algo», respondió ella en voz baja. Colt entró, arrastró una silla y se sentó frente a ella. La observó unos segundos, luego preguntó: «¿Por qué?» Ella parpadeó. «¿Por qué te metiste en ese granero?», dijo él. «Pudiste morir». Toda esa maldita estructura estaba por venirse abajo. Ella bajó la vista. Sus dedos se detuvieron. «No es tu hija», dijo Colt. «Lo sabes». «Lo sé», murmuró ella. Entonces, ¿por qué? Ella levantó la mirada. Y ya tenía los ojos llenos de lágrimas. «No sé cómo explicarlo», susurró. Vi el agua, escuché su llanto. Y algo dentro de mí se movió. Colt se inclinó un poco. La gente no arriesga su vida por nada. Ella seguía mirando las hierbas entre sus dedos. En silencio. Y entonces las lágrimas llegaron. No rápidas, no escandalosas. Lentas, dolorosas. Habló sin alzar la vista. «Mi padre tenía un rancho. No tan grande como este, pero suficiente. Ganado unas cuantas hectáreas, buenos hombres bajo su mando. Era estricto, orgulloso, pero justo. La gente venía a él cuando tenía problemas». Ella hizo una pausa. Su voz bajó más. Pero todo cambió. Los hombres se fueron. Los vecinos empezaron a desconfiar entre ellos. Mi padre intentó mantenerse neutral, hasta que encontró a 2 soldados de la Unión escondidos cerca del arroyo. Eran jóvenes. Uno apenas tenía 16. Ella se limpió la mejilla con el dorso de la mano. Les dio comida, agua. Les indicó un camino seguro para evitar las patrullas. Alguien lo vio. Su voz se quebró. Lo arrestaron 2 días después. Lo formaron junto a desertores y ladrones, y lo fusilaron. Frente a nuestra casa. Colt no se movió, ni respiraba. Los dedos de ella retorcían el paño sobre su regazo. Yo tenía 17 años. Lo vi todo desde el altillo del granero. No pude moverme. No pude gritar. Mi madre se desmayó. Y mi hermanito. Tobias nunca volvió a hablar. Colt susurró: «Lo siento». Ella lo miró entonces. Lo miró de verdad. Eso habría sido suficiente para quebrarme, susurró ella. Pero no fue lo peor. Uno de esos soldados, el oficial a cargo. Yo ya lo conocía. Lo había visto antes en el mercado. Sonreía como si no perteneciera a la guerra. Hablaba de libros, no de balas. Yo era joven. Tonta. Creí que veía algo especial en mí. Cerró los ojos. Jamás imaginé que sería él quien daría la orden. Colt Remington sintió algo helado asentarse en su pecho. Después me escribió una carta. Me dijo que lo lamentaba, que no sabía que era mi padre, que era la guerra, que no tuvo elección,
Ella soltó una risa breve amarga. La quemé. El silencio se alargó entre ellos denso como tierra mojada. Entonces ella dijo: un año después, me casé con un maestro de escuela, un hombre bueno, pero enfermizo. Murió durante la fiebre en Fort Smith. Colt exhaló con fuerza. ¿Has perdido tanto? Ella asintió levemente sin bajar la mirada. A veces canto, murmuró, para recordarme que todavía existo. Miró por la ventana. El sol filtraba su luz a través de las gotas secas en el cristal. Pero Josie Bell, continuó ella. Ella es lo primero en mucho tiempo que me hizo querer cantar otra vez. A Colt se le hizo un nudo en la garganta. Ella escucha, añadió ella en voz baja. Incluso cuando nadie más lo hace. Colt la observó buscando palabras, pero no encontró ninguna. Ella parpadeó para apartar las lágrimas, cuadró los hombros y volvió a amarrar sus hierbas. La conversación había terminado, pero la herida y el vínculo permanecían. El sol rompió las nubes por primera vez en 3 días. Colt estaba en el porche, una carta en la mano, el papel delgado amarillento en los bordes con letra firme pero antigua. El sobre había llegado a caballo desde El Paso, entregado por un mensajero que solo dijo: para Colt Remington, de parte de la señora Cordelia Brewster. No escuchaba ese nombre desde hacía años. Cordelia Brewster había sido amiga de su madre cuando eran niñas en Tennessee. Colt apenas recordaba su rostro, solo que olía a cáscaras de naranja y recitaba poesía roja en las reuniones del salón. Abrió la carta con cuidado, y las palabras dentro lo cambiaron todo. Querido Colt, si esto te alcanza, quizá ya conoces a la muchacha de voz callada y corazón herido. Se llama Ella Granger, pero imagino que jamás te contó el resto. Es hija de Thaddeus Granger. Sí, el mismo Thaddeus que una vez prestó a tu padre los caballos que evitaron la ruina del rancho Remington durante la sequía del 62. El mismo hombre que rechazó cualquier pago diciendo: la cosecha de un vecino es la supervivencia de otro. Yo crié a ella después de la guerra. Su madre Caroline murió de pena. Su hermano Tobias nunca volvió a ser el mismo. Cuando ella se enamoró de un oficial unionista, Thaddeus la desheredó, la echó de casa y le dijo al pueblo que estaba muerta. Y ella jamás volvió a pedir nada. Pudo haber reclamado tierras, herencia, incluso protección, pero eligió el silencio. Eligió el orgullo. Si está en tu casa, Colt, debes saber que no es solo una criada. Es la hija del hombre que salvó a tu familia. Y has sufrido en silencio demasiado tiempo. Haz lo correcto, no por lástima, por justicia. Colt se quedó de pie ahí leyendo la carta una vez, luego otra vez, y una tercera. El pecho le dolía no solo por la verdad, sino por la vergüenza. ¿Cuánto tiempo había estado ella bajo su techo, barriendo el suelo, doblando sábanas, cantando nanas a su hija? Y él no la había visto. No de verdad. Ella podría haber usado su nombre, exigir mejor trato. Pero no lo hizo. Vivió con humildad, trabajó con honestidad, protegió a Josie sin pedir nada a cambio. Y nadie lo sabía, porque ella nunca lo permitió. Colt alzó la vista desde la carta, mirando a través de la ventana de la cocina. Adentro, la estaba sentada con Josie Bell, enseñándole cómo enhebrar una aguja. La niña se reía una risa aguda y suave que Colt no oía desde hacía mucho. Ella sonreía también, corrigiendo con dulzura la pequeña mano, sin herencia, sin orgullo, solo ternura. Colt cruzó la puerta. El crujido de las tablas bajo sus botas hizo que ella levantara la vista sobresaltada. Josie Bell agitó la mano. «Mira lo que hice», dijo la niña mostrando un cuadrito de bordado torcido, pero orgulloso. Colt asintió, aunque no apartó la mirada de ella. «Eres hija de Thaddeus Granger», dijo con voz grave. Ella se quedó helada. La sonrisa se le borró del rostro. Colt alzó la carta. «Me escribió Cordelia Brewster». Ella entreabrió los labios, pero no dijo nada. «Sé lo que pasó», añadió Colt. «Lo de tu padre. El oficial. Todo». Ella dejó el bordado sobre la mesa. Las manos le temblaban.
Nunca quise ocultarlo, dijo apenas un suspiro. Solo no quería que me trataran diferente, ni que me tuvieran lástima, ni... Su voz se apagó. No lo hicimos, dijo Colt. No quería que dijeran que conseguí este trabajo por mi apellido, o peor, por haber ayudado a los tuyos. No fue por eso que lo conseguiste. Ella lo miró por fin. Había duda en sus ojos. La voz de Colt era más áspera ahora. Llevas aquí casi 2 años, viviendo en silencio, trabajando más que nadie, y ni una sola persona en esta condenada casa supo que eras hija del hombre que... Ese lugar seguía con vida. Cuando mi padre ya no tenía fuerzas para suplicar, murmuró ella sin levantar la mirada. Josie Bell le tomó la mano con sus deditos aferrándose. Colt Remington se acercó un paso más. 2 mujeres acogieron a mi hija, cuando yo no fui capaz de mirarla. Hester Whitlow la amó. Arriesgó la vida por salvarla. La miró directo a los ojos, y fue la hija de un hombre al que este pueblo decidió olvidar. El silencio volvió a instalarse entre ellos. Colt negó con la cabeza despacio. Una mujer como tú viviendo así, durante años, y nadie supo nada. Nadie preguntó. ¡Qué vergüenza! No por ti, por esta tierra por lo que olvida. Ella parpadeó fuerte. Colt no dijo más. Salió de nuevo al porche, aún con la carta en la mano. Pero mientras él se alejaba, Josie dejó su bordado, se bajó de la silla y trepó sobre el regazo de ella. Ella la abrazó fuerte. No como sirvienta, no como invitada, sino como alguien que se había ganado su lugar. Sin un apellido. Y ahora con uno el viento esa semana no solo arrastró polvo, arrastró susurros. Se colaron por la oficina de correos, por detrás de los bancos de la iglesia, entre las estanterías de abarrotes. Voces bajitas entre mujeres de sonrisas apretadas y hombres de cabeceos insinuantes. Historias nacidas del silencio y de la envidia. Las más peligrosas. Dicen que la sirvienta Ella Granger tiene las garras metidas en la fortuna de los Remington, que vive bajo su techo. Tú sabes lo que eso significa. Una joven viuda sin familia. Claro que lo sedujo. La fuente Hester Whitlow. Jamás mencionó nombres. Jamás lo dijo abiertamente. Solo ladeaba la cabeza, se retorcía las manos y suspiraba mirando al suelo. Y eso bastó. Al final de la semana, el pueblo ya lo había decidido. Ella Granger no era una criada, era una trampa. Ella lo escuchó de boca de un mozo de establo demasiado joven para mentir bien, con los ojos llenos de culpa, y la voz bajita como si confesara un crimen. Ella no lloró, no se defendió. Solo empacó. Dobló cada vestido de Josie Bell, los que ella misma había cosido y remendado. Enrolló los bordados que habían hecho juntas, envueltos en una tela sencilla. Dejó los zapatos que Hester le había regalado. Puso todo lo que tenía en un solo bolso. En una esquina del cuarto estaba la silla de madera que Colt había reparado después de la inundación, la misma en la que Josie Bell se mecía. Ella la miró un momento, y luego se dio la vuelta. Bajó las escaleras en silencio, sin despedidas, sin escenas, pero Josie Bell la vio. Salió corriendo desde la cocina con flores en las manos y un listón a medio atar en el cabello. ¿A dónde vas?, preguntó. Ella se agachó, su sonrisa temblaba, pero la mantuvo firme. A un lugar nuevo, mi amor. Los ojos de Josie se agrandaron. El labio inferior le vibró. Pero tu mente, balbuceó. La garganta de ella se cerró. Siempre será tuya, susurró. Josie Bell se aferró a su cuello. No te vayas, mamá, lloró. Por favor, no te vayas. La palabra le atravesó el pecho como una bala. Nadie la había llamado así antes. Ni siquiera el hijo que perdió demasiado pronto. Ella la abrazó con más fuerza. No tuvo respuesta. Entonces la puerta se abrió de golpe. Colt estaba en el umbral.
Llevaba puesta su mejor camisa arrugada a medio abotonar como si la hubiera sacado del fondo de un cajón olvidado. En la mano sostenía un anillo de flores silvestres tejido a prisa desigual con pétalos secos al sol. Sus ojos estaban firmes. Ella se levantó lentamente con Josie Bell aún en brazos. Colt dio un paso al frente. Me enteré, dijo, de los chismes, de las mentiras. Ella abrió la boca, pero él levantó la mano. No me importa, ella negó con la cabeza. No puedo quedarme donde no soy bienvenida. Eres bienvenida, no por este pueblo. Por mí. A mí nunca me gustó pedir, susurró ella. Lo sé, no me conoces. También lo sé. Él se acercó otro paso. Una vez me dijiste que no te quedaba nada, dijo en voz baja. Que solo tenías tu voz. Ella asintió apenas. Él le ofreció el anillo de flores. Pero nos la devolviste, a mí, a ella. Los ojos de ella se llenaron, pero no dejó que las lágrimas cayeran. La voz de Colt se volvió más suave. Josie Bell te eligió. Y yo también. Así que si todavía tienes una canción más en tu alma. Sostuvo el anillo entre los dos. Que sea esta. Cántala como mi esposa. Josie Bell sollozó y enterró el rostro en el cuello de Ella. Ella Granger se quedó inmóvil, atrapada entre el miedo y la esperanza, entre el destierro y el regreso. Luego tomó las flores. Su mano rozó la de Colt Remington, y eso bastó. El pasto aún estaba húmedo por el rocío de la mañana, pero el sol por fin regresaba a las colinas. No le contaron nada al pueblo. No hubo invitaciones, ni predicador, ni anillos. Solo un campo detrás del huerto, el viento meciendo la salvia silvestre, y la niña que les había devuelto la vida a los dos descalza, y riendo, esparciendo pétalos desde un pequeño balde de lata. Ella llevaba puesto un vestido que había remendado al menos 100 veces. Colt vestía la única camisa limpia que tenía, pero bajo ese cielo inmenso, ninguno desentonaba. Se pararon frente a frente con el azul abierto por encima, y entre ellos un silencio cargado de todo lo que alguna vez se dijo, y todo lo que ya no necesitaba decirse. Josie Bell giraba a su alrededor, su cabello alborotado por el viento, su alegría libre de todo recuerdo doloroso. Ella tomó las manos de Colt. Su voz suave como una brisa se alzó en el aire. No era la antigua canción de cuna. No era la que cantaba Annabel Lee. Era nueva. Una melodía que él había creado solo para ese día, para esa vida. Una canción no de duelo, sino de reparación, de hogar, de comienzos. Colt no apartó la mirada ni cuando la voz de ella se quebró, ni cuando sus propios ojos se llenaron. Se quedó allí escuchando como solo puede hacerlo un hombre que una vez lo perdió todo, con reverencia, con nostalgia y con gratitud. Cuando la última nota se desvaneció, ella lo miró. Colt dio un paso al frente. La rodeó con los brazos, no como quien reclama algo, sino como quien al fin encuentra refugio. Josie Bell se coló entre ambos, abrazando sus piernas con fuerza. Y así permanecieron un buen rato. 3 almas. Una promesa muda. No se pronunciaron votos, pero algo antiguo, algo sagrado había sido sellado. Más tarde, cuando el sol comenzó a bajar, Colt encendió una pequeña fogata. Se sentaron junto a las llamas esposo, esposa e hija, mirando el fuego danzar en silencio. Detrás de ellos la pradera se extendía por millas. Alrededor el aire olía a pino y humo. Y sobre sus cabezas las estrellas empezaron a encenderse una a una como testigos. Hubo guerra. Hubo pérdidas. Pero en ese rincón tranquilo de un mundo polvoriento habían encontrado lo que otros pasaban la vida entera buscando. No riqueza, no gloria, sino el uno al otro. Y un lugar donde una canción que antes calmaba el dolor, por fin podía hablar de algo distinto. Allí en los límites del mundo donde las tormentas llegan de golpe y los corazones sanan despacio, algunas historias de amor no se escriben con tinta, sino con silencio, sacrificio y canción. Ella y Colt no encontraron la perfección. Encontraron verdad. Una vida remendada por la pérdida, sostenida por la gracia y completada por una niña que le enseñó al amor el camino de regreso a casa.
Si esta historia te tocó el alma, suscríbete a Leyendas Vaqueras para escuchar más relatos de corazones olvidados, mujeres valientes y amores que no solo sobreviven, sino que cantan, donde las balas fallan, pero los corazones no.